Azul. Akka tettwalim ass-agi aɣmis Compétition yewwi-d ɣef la JSK tamsalt n yiwen umyurar ad yili tebɣa ad t-id-tawi la JSK, qqaren-as Bakuh, yetturar i Xencla. Donc, ad yili la JSK qrib ad tefk 3 imelyaren bac ad t-id-tawi. Voilà, akka t-id-tettwalim dagini. Wwin diɣen ɣef le premier stage, ass-agi ara yebdu Tikjda. Wwin diɣen isallen nniḍen akka tettwalim dagini. Iḍelli d asmekti wis 102 n Lmuludya n Lezzayer. Voilà, akka i d-wwin. Nwala kan lexbar-agi diɣen, anda Zennir, l'ancien joueur n Lmuludya, yenna-d: le MCA ne doit surtout pas reculer.